Selamat datai ke channel ruai kitai ok uhh diatu maya ok pasal kita kena masih token ka bejalai aku dah lama enda upload video semua. Aku pun enda nemu nama video ka upload ku ngelama tu laban aku eh busy lah diau ba rumah panjai lah ngelama tu beberapa bulan tu lah. Ditu aku dah pulai ke Bintulu lah ok. Ditu uhh ditu lagi kita ke bejalai lah dengan mungkin ke bejalai laban ka meli lauk lah. Mungkin agi aku save ba Paragon Bintulu lah. Hmm. Jadi, uh, jadi aku dah buat keputusan lah kita agi aku save lah ba semak aja lah hari kami nyewa ditu lah. Nya aja lah. Hmm. Agi kita meda. Okey, ditu aku ba Paragon Bintulu. Okey. Ditu aku ka agi Ecosave lah. Agi Ecosave. Sunyi Paragon Bintulu ditu sunyi nadai orang nadai orang mayuh bejalai. Okey. Okey, kita ngiga nama tu. Rempah kari ka. Berapa kemit tadi deh? Beli santan nama. Ba mui mui santan santan nama. Kita kena mulai lauk. Tu deh. Ya. In front of you, where you cannot see that. Tu santan, kalau mana lauk. This one, that one. Okay. Air, boleh air. Air mineral bisa kah? Mana air? Air nama. Saya bukai kah? Aku pun nemu air nama tak beli. Air nama kah dek? Rebina. Apa itik dua itik? Meli air Rebina, meli air Rebina. Kini agak. Oh. Kini agak. Okey, ditu program uhh program meli bawang putih lah, meli bawang putih. Wah ngiga da kentang. Berapa itik kentang ke beli. Mei jai kentang mak, mei jai. Itik lah. Hmm, kentang. Bawang merah. Bawang bombay. Mesti bom dalam tu ni, bom. Bawang bom, bawang bom. Kitai baru dah milih ya. Ah, nama tadi? Kulat shiitake, kulat shiitake. Kita milih kulat. Okey. Tu favorite nyamai kulat tu kita goreng. Nama da kembi apa ka. Nadai menai menai kisui tau. Mana ka? Masam. Oh ya lah. Ulih lah ngaga jual sambal tu masam. Ah dah. RM7. Ni lah. Berapa kilo RM7? Sungai tu peda kamera aku. Nama gerak. Sibuk tu. Buah pun. Kan scan dah. Dini bahagian daging beef bisi empan nyin. Agi nadai lagi. Okey ditu kita ngiga daging daging chapi, daging lembu ngaga kari lembu nya. Bisi ke nama. Mari kebab lah. Oh takut dia lagu hamster. Okey daging nama. Beef tu kau. Beef nya daging. Oh. Tu daging daging otot lah saya. 17 saja. Eh, saya tahu. Ya. Tu saya. Ini ya tu saya. 17 kalau saya tu. Mimit dia lihat leh. Bisik dah lihat. Bisik ke? Mimit dah. Mimit kah? Oh, mimit dah lihat. Okey, kita tutup dan ini daging daging lembu, daging sapi lah. Kita hingga buah lawang. Udah santan kah? Okey. Okey, tu ini santan. Mesti daun kari, mesti daun kari. Bisik kah? Kayu. Bunga lawang, bunga lawang, bunga cengkeh. Mana nama tu tadi? Eh, Teh manis. Nah, kayu manis. Tengah sitik tadi. Bunga cengkeh kena angkat kari daging. Tak kita ingin juga daun kari. Cái dia namanya lada ya. Lada ni. Lada lada. Ini buah pun. Bisik aku nyampur lada. Oh, tadi. Nak nak apa salah benda kedai. Nah. Boleh letak kita baru ni dia. Nak tengok boleh. Awak lah. Awak. Bunga lawang daun kari nah. Ini nama ni kau. Daun kari. Oh. Tu bodoh mi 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 nama ke beli ni. Okey, tu aku ni baik konsep ditu, aku ni baik konsep ditu aku pun Samyang ke samyang samyang. Sama aja lah. Aku pun nemu nama mereka beli ni. Okey semua okey aku dah datai berumah, dah datai berumah tadi enda sempat lah ke ngerakam video mayuh mak lah laban ke sibuk beli ke barang lah. Nya lah tusah kin kiak kin kiak kin kiak lah ngiga ke barang tadi kan enda patut ke ngerakam semua. Okey kita pun nemu perasaan aku okey. Uhh enti uhh ditu aku dah datai rumah dah datai rumah tu. Baju pun dah baru lepas cuci jari lah, lepas cuci jari kita ke bisi bejalai ke bukai ke ke kini ke agi bala ke semua lah di dini tempat lah. Anang enda nuchi jari lah ataupun mandi terus lah agi baik. Agi manih agi enti kita mandi terus lah okay. uhh ditu aku ka uhh plan ku malam tu lagi aku ka masek lah kita akan nemu lah video masek aku, aku ka upload. Nya nemu lah kemaya lah tapi ku akan upload lah video masek. Nama resipi ku aku ka ngaga tadi lah uhh resipi daging. Daging kari chapi lah daging lembu. Chapi ke lembu sebaka ka. Okey nang awak lah sama aja lah ya kan okey. Ditu aku ka uhh nemu lah kita akan enti audio ku nak suara ku enda dinga kita akan masalah aku tu nemu lah bajet ku tu. Bajet telefon eh telefon biasa aja lah nadai mic semua baru ka memulakan YouTube lah kan. Bala kita semua bisi ke orang. Mayuh lah orang baka ku tok lah ke mula ke semua lah nitih ke jejak langkah orang ke dah berjaya lah nya maksud ku tadi lah. Dah nya uhh nama agi deh. Okey. Kita ke meda video ku iya masak nya tapi ku dah nemu maya ka upload lah ba YouTube. Stay tune lah okey. Tekan notification, subscribe and share lah ambi kaban kita nemu. Okey, ambi ke ulih maju ka nama-nama sapa-sapa YouTube ti iban lah. Ambi ke ulih berjaya baka bangsa orang bukai kan. Okey lah, terima kasih. Stay home, stay safe. Okey, thank you for watching.